Sevgili Maa TV izleyenleri, merhabalar. Umarım iyisinizdir. Bizleri sorarsanız biz de koşturmaya devam ediyoruz. Gegane zonê ma, gegane tirkî, roportaj keme, wertê qomê ma derîme, miletê ma derîme. Ewro zonê ma roportaj bikerîme ya tirkî? Zonê ma ra rind o. Zonê ma ra bikerîme, dayna rind o. Nika leyê mi de kam esto, ma koytme, kamî bîme meyma. Pede pede sima rê qesey keme. Pilemurîye derîme. Ma îta Pilemurîye derîme, evet. Namê mi Seyîd Alî yo. Seyîd Alî. Yıldız o. Yıldız. Ya. Leyê mi de kewra Seyîd Alî esto. Ya. Na hardê Haqî ya, hardê Kirmancîye ra xeylê milet ame, vêrd ra, şî. To, tabî domonûnya to dewe de vêrd ra, hene ma? Ya. Abê rê to nas bikerîme, çutir domonûnya to vêrd ra, sey vî, o waxtê sima çutir vî, na waxt çutir o? Bira, ez ke ses asmî bîne, ma Çanakkale ra ameyme îta Dersim. Sürgünê Çanakkale bîme ma. 38 de sima sürgün kerd? Ya, 38 de ma sürgün kerdîme, ma uza hot serr mendîme. Ti waxto ke sima sürgün kerd, çond serr de bîya? Ez wena nêbî, ez uza bîne. Uza bîne, ses asmî bîne, ameyme ta. Îşte ta nawa ke yena ra mi vîr, yanî zorluğê ma hep dîye yanî. Roza rinde qe nêdîye yanî. Honde ke hesarê xo bîne, destê mi ke çi guret, wena tenê ma ameyme ra xo. Wena tenê durumê ma bî rind. Pîyê to sima rê qesey kerd, yanî sima koyta sürgün kerdê, çutir sürgün kerdê, çayê sürgün kerdê? Pîyê mi ma rê qesey kerde, evet, heve heve qesey kerde. Va ke ma kerdîme top berdîme, va ke deşta Tosnî de cenî camêrd ayırmış kerd jûyna, va ke. Cenî berd do hetê şûyên, camêrd ard na hetê şûye, va ke ağır makineli qurmis kerd. Ma hetê camêrdone, va ke, a de va ke jû nişto ro astore de qirîyeno, hem dudike cineno hem bayraxe saneno ra. Va ke, o ame, va ke milet qir mekerê, milet qirkerdene qedîya, va ke, va. Yanî vato af vejîyo. Af vejîyo, va ke. Va ke yine ağır makineyî kerd top, ma kî sürgün kerdîme, va ke. Pêro ardî pêser. Yanî demek uza ke o suwarî ke meriso. Pêro qir kerdene. Yanî şansê xo çinê bîyo, pêro qir kerdene yanî. Na qese pîyê xo ra zaf esto yanî. Wera dot çi qesey kerd? Yanî ma kerdîme top, ma nayîme ro trene, çutir, çaw? Ma ezîyete na dîna ra berdîme yanî, ma nayîme ro trene, qara vagon vano, efendime söyleyeyim, ma berdîme kamij memleketo nêzonme, peyena zu yeşeme peke Çanakkale wa. Uza vano îşte ma çê jû mordem de mendîme, vano ses asm, wera tepîya bon dayî ma, wera tepîya ma rê bon viraşt. Efendime söyleyeyim, yanî zor zorluğên dîya. Sima çiqaş mordem sürgün kerdî? Yanî pîyê to yê çond mordem sürgün kerdî, çond hermet vîyê, çaw çik o? Vatena dêre gore 150 mordem bîyo uza yanî. Jû aile bîyo, 150 aile yanî. Vatena pîyê mi ra gore. Yê pêro kî sürgün kerdî. Her jûno ve ca ra. Tika ama dîna, ama rîyê hard ser, pede pede to ke fam kerd, to nîyada Çanakkale, pîyê to to rê qesey kerd. Ora dime to se kerd, çiqaş mend sima uza? Îşte, nîyade to rê a qesey bikerde. Pîyê mi qe ma de Çanakkale de bas nêkerdêne. Qe qalê Çanakkale nêkerdêne. Pîyê mi meyersem uza milkê xo caverdo, maa xo uza ra, kalikê xo, pîyê xo uza ro, ma ra vatêne îşte pîyê mi ve maa mi ra merde, ma uza derdo we, nêvatêne ke mezel bile urenda mezelo, ma ra nêvatêne. Qalê uzayî qe nêkerdêne. Îşte pîyê mi ke şî heqîya xo, wera tepîya ez Almanya ra, ez ve xanime ra çor rê şîme, ma mezela kalikê xo dîye, mezela dêka xo dîye ama o mordemo ke ma berdîme uzay ser va ke îta ponc mezelê ma zu rê este va ke. Ama mezela kalikê to, dêka to kamcî ya nêzoneme va ke. Na nê ponc melek mezelê dîne va ke. Ma dî-hîrê rey şîme zîyaret ameyme yanî. Yanî pîyê to sima ra nêva, na dîna ra vêrd ra şî, şî haqîya xo. Ora dime sima ginay piro. Evet, ora tepîya ma ginayme piro. Evet, demek ki pîyê mi herhalde ma ra gore çekilmiş bîyo, coka ma ra nêvato yanî. Tersa yanî, ha? Evet. Terso ke nêvato, yoksa sama vatêne yanî. Nika tabî surgin kerd, kalik ve dêke ra uza mendî. Evet. Dêka mi ve kalikê mi ra uza rê ya. Mi şûne ma mezel dî yanî. Peki, çond serre de vîya pîyê to ke şî haqîya xo? Pîyê mi ke şî haqîya xo, ez, pîyê mi 79 de şî haqîya xo. Az işte 47 doğumluyum, hesab ke. Ya, 35 serre de vîne yanî. Ya. Yanî o waxt yanî 35 serre tu qeyta qalê îne nêkerdî yanî. Qalê nêkerdêne. Qe Allah razı, yanî ma cahil bîme o zaman, vajîme hiç fikirê ma nêbeno ke na pîyê mi ça qalê uzay nêkeno. Demek ki pîyê mi düşünmüş bîyo, vato sonê uza çîyê beno. Acaba toa yeno saro, coka nêvato ma ra yanî. Sima çond way, çond birayî vî? Ma di way, di birayî bîme. Di waya mi kurdena şî haqîya xo. Rahmetê Haq şoro piro. Az ve biraya xo ra heyat der mi wena. Bira kotî yo? O ki Hamburg de yaşamış beno. Ti ki Almanya der a. Almanya de sona yena, ti ve kewra mi ra sonê yenê. Evet, ma some yeme ya. Her serre ki some yeme, ses asm ta maneme, ses asm uza maneme ya. Raşt to ra çîyê pers kerine. Almanya, yanî Almanya şîrên a, rind a, ya ki hardê Mamikîye, tika Pilemurîye rind o? Se vana? Bira, to pers kerdo, ez Haq bo ke zerre wes a cavê to dan. Almanya zaf memleketo de rind o, temiz o, ama Dêrsimî ki zaf şîrin o. Mesela ti ke şîya, ti yena ta, ti ve kewra mi ra, tika xeylê waxt manenê. Sima ke kut ra raye, ya zerrê sima de tenê ewk maneno acaba, ya ling sonê, nêsonê? Bira, qe nêsonê lingê ma. Qe lingê ma nêsonê ama Almanya ki zaf memleketo rind o. Heq ardo hure ke ma şîme uza bira. Naye ki to rê vajîne yanî. Domon, çond domonê sima estê? Bira, ses domonê mi estê, jüyê çêneka, ponc ki lazê mi estê. Haq sima rê verdo. Haq derdê cigêr to ki nêdo. Yanî weşîya xo wa rameme some, yanî Heqe sikir bo. Na rê sikir, ez to ra ney pers kerine. Sima şî peyê welatu, şî suka Almanya. Ya. Uza sima zonê xo ca verda, ca nêverda? Yanî mesela zerrê çêyî de zonê ma qesey kenê, qesey nêkenê? O do to rê, ma sima tika ra tey berd, nêberd? Bira, ma zonê xo qe xo vîra nêkerdo. Zonê ma zonê Xizir o. Vame her kes qesey bikero. Teyna ma nê, ma çê xo de qesey keme. Tornê mi ki zonê ama fam kenê, jü ra dîre tên ci ra qesey kenê. Qesey nêkenê. Se vajîme, se kerîme yanî. Ama domon qesey kenê pêro? Domonê mi pêro qesey kenê. Pêro ki zonê yanî. Turavî vo, Uşe vo, Bülent vo, hemen. Pêrune rê selam rusneme tika ra. Hesen vo, pêrune rê selam vo da. Haq zan weşîye ci do. Gerek zonê ma cê mi qesey kenê yanî. Yanî. Wes war vê. Peki sima, ti ve kewra mi ra uza nîyazê xo pozenê herhalde. Mesela vajîme Gaxan ke ame, rozê Xizir vo, rozê cênê ya ki çilunê xo sewa yenîye nanê ro, yanî dewam kenê nîya îtîqatê xo? Bira, her sewa yenîye nîyajnîya to çilunê xo nana ro. Veng da Heq dana, duayî kena. Roza Xizir ke ame, nîyazê xo keme vila, qurvanê xo keme, cîranê ma Almanî dame ci o nîyaza. Vanê ke no çik o? Ma ki vame ke no kulturê ma wo, serre de jû raya yeno. Yek zaf sa benê. Vanê ke sima ke her zaman potene nîyazê ma rê biyarê, vanê nîyazê sima zof. Sima yek misnayî. Ya, vake. Vake, Şafake. Şafake? Kamca? Çêneka min a. He. Ardına mi vake ses lazê mi estê jû. Ha, yanî tamam, zon, zon. Pêro zonê. Yanî çêney çond tenê, laj? Çêneke jû ya, a ki zona, zonê ma zaf rindek qesey kena. Deger dana zonê. Namê çêneke nêva herhalde, nêva. Namê xo çik a? Şafaka. Şafaka. Selam, selam rusneme ci rê. Selam Şafaka rê. He, selam rusneme. Efendime söyleyeyim. Eke jû çêneke vîye tabî, sima dês ser o cêne. Biraz zaf tatlı ya. Di roj dara ra veke ti bîya mine tabî. Ya. Ya. Haq sima rê verdo, Haq. Derdê cigêr to ki nêdo bira, sağ olasın. Nika ameyme mesela pîle. To ve kewra mi ra, ya ki nîyajnîya mi ra çitur vana? Yanî sima çitur zerr nê jûyîn ya? Ma çitur zerr nê jûyîn a? Yê mi, ma ame ez ke 40 serre bî, na maa mi şîye heqîya xo. Rahmetê Heq şiro asto. Heq, sağ olasın. Pîyê mi reyê zewejîya, ma ra pers kerd, va ke na cenika ke ma arda sima rê çutir ya, ma doman bîme, aqilê ma tayê ser nêşîyêne. Ma kî va ke nîya nîya jû mesele bîya, efendime söyleyeyim, a cenike reyê ma ra kerde tever. Pîyê mi reyna zewejîya, jû nawa bîne arde. Wertê ma û a cenike de hiçbir sorun yaşamis nêbî. Sima rê rinde bîye? Rinde bîye ama hot roj hefte, yanî hefte, di hefte pîya mend, a şîye. Wertê dîne de çike bîbî. O kî nêzon, Heq zono. Îşte wera tepîya şî Arpaçuxe ra jû cenike arde. Waa Musa Axayî bîye, paga vêsayîye ra. Allah rahmet eylesin. A ma rê jê ma bîye bira. Çok iyi bir kadındı. Allah rahmet eylesin, efendime söyleyeyim. A va ke, cîgerê mi va çiko, va ke jû torna apê mi esta, va ke sore ya bîvêne, va ke. Ala a mesele ke wena nîya, ma to ra mesele ne qesey bikerî, va ke. Hewn bîvêne, va ke roze Xizir bije, va ke ala ome we, va ke kotî awe wena. To roze guret? Mi roze Xizir guret, selat ve selam olsun Xizirî. Ya şune bira, bîne têsa, ma o nêwerde. Hewn de? Hewn de ez ve jû arkadaşê xo ra şîme sayd. Efendim, ya ma şîme ca, eke cênîya mîyû şunê. Mîyû şunê gilê koyo. Ya van ra Xizir de, jû tosa awe mi do van. Jû tosa awe mi do. Jû cenîka kokime, efendime söyleyeyim, uskira kerde pirre. Awa dê mi, ma xo simite. Ya ez sarê xo bîne, goyî mi va no çik a, na cenîka kokime çik a. Mi kokima ma mi ra pers kerd, va ke to çitur hewn dîyo. Mi va, mi hewnê nîya nêdîyo. Ero va ke rind vejîno, va ke o. Ero rind vejîno, va ke. Ha îşte werte ra di-hîrê serr vêr ra, çor serr vêr ra, ponc serr mi vîr nîno tabî. Va ke jû çend torna apê mi esta, reyê so qayîtê daye, va ke. O zaman hên bî a bira. Ya, ya. Ma şîme, ez ve jû dereza xo ra şîme. Va ke a, o alixa, o alixa na xanima mi dewa ma ra wa. Ma ana ek merda na xanima mi. Va ke sima ça ame, ma va, yê arkadaşa mi va ke seveta çêneke ra amê. Va ke çêneke nika han verê hazar roso, va ke rê qaytê ci, va ke eke beğenmiş beno, mesele çin a. Eke qayîl bî. To rê qesey kerd. Arde, efendime söyleyeyim. Tabî yê ke şî ma ra pers kerd, va ke ma van verê lambe, îdare lambesi ya, mi van to kes nêdîyo ke sen. Tarî yo. Ya, tarî yo. Va ke ez nika rusnen kolî, va ke zimiston o, voro zaf a. Ez nika rusnen kolî, va ke rê qayt bi, va ke dota ke amê nata ke şîye. Tabî şîye kolî amê, tamam, tamam o. Neyse. Peki, eke şîye kolî amê, kewra amê, to uza cayê xo orte birde daw yek? Nê, nê, pencere ra şêr ken zerre, zerre oda der ne. Hala hala. Verê pencere ra vêrna ra. Verê pencere ra nîya yena sona. Ha, a hermeta ke awe dê mi ke, ke dêka, a hermeta mi uza dîye ke dêka na xanima min a. Allah Allah. Mi vira bak to ra vajne. Ke mi va, arkadaş xo ra mi va, no îse ma beno mi va. Ey va ke çe, mi va ke efendime söyleyeyim na, nîyajnîya awe dê mi, mi va. İşte. Îs karê Haq de. Ya, hen ma jûyîn de o şekilde. Pîlîna ma se vatêne zona, kewra vatêne ke azlançî azlanu vezeno têro, hen vatêne, hene ma. Ya. Azlanê Haqî yo demek ki, kes nîyo. Ya, vatena Haq bena, vatena kes nêbena. Peki, tamam, to zer nîye pa. Ora dima sima çutir şî, çutir wast, sima ra çiqaş qolind guret, se kerd? Ser qesey bikerine. Ez amane şune hîrê serr Îstanbul de mendine. Mi di serr, hîrê serr ci rê guretî. Qazanmış kerd hîrê serr. Reşat Altınî bî, çik bî? Reşat bî. Hîrêmenek Reşat bî. Amune pîyê ma ke some çêneke, some çêneke ame va ke ma waşta yanî. Qal kerdo ma. Nê va ke so nîşanlîya xo bivêne, pardon. Yê zernu berê ci de va ke. Ha şune kokime va ke xêr ama, xêr mede va ma. Uza mendime va ke, bî sodir va ke, so va ke, nîşanlîya to ha o falan o. Waştîya xo bivêne, ya. So waştîya xo bivêne va ke. Ha şune qayt ben ke, o zaman çêneka ke mi dîya nîya gelişmiş güzel. Allah Allah. Bîya rindeke bîya ke va ez cêno ra amune. Mi va nîyajnî, va ke çik o? Mi va herhalde to ez yanlış rusnena va. Va ke awa, awa, so, so, va ke awa, va ke ya, awa. Neyse, ma şîme îşte, ma uza jûvîn dî, qesey kerd. Va serm kerd? Ma axirî beno tabî ya. Ma tabî, tabî axirî beno ama ma bisayme rîyê jûvîn yanî. Peki kewra mi ti uza, sifte virê ti uza dîya yek? Îşte, ma ke şîme ravê dîye, ora tepîya îşte hîrê serr ora tepîya reyna mi şîne uza dîye. Wertê hîrê serr de qeyta sima qesey nêkerd? Nê, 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 hîç qesey nêkerd. O zaman nêbî bira, telefon çinê bî, toa çinê bî. Ti çond serr de bîya, kewra mi çond serr de bî? Ez 18 serr de bî, na 15 serr de bî. Ma ke zewjeyme. Ora dime waşte. Ora dime îşte waşte, a serre ma waşte. Efendime söyleyeyim, o payîzêk şîne ma şîm arde. Peki veyvê sima çond roj dewam kerd? Veyvê ma di roj nêm dewam kerd. Yanî zaf milet ame, efendime söyleyeyim, cîranûnê ma her kes meyman guret. Saj kotî ard, yeno ra to vîr? Saj Gola ra ard, Laz Alî Tikmî bî. Pîr Hemed esto nika, belkî ti zona Pîr Hemed nas kena, Pirdo Sur der o. Kitap falan yazdı. Ey da, veyvê ma ey kerd. Ya. Ma peki qolin to ra çiqaş guret? Qolin mi ra xeylê guret, xeylê. Qolin mi ra xeylê guret. Çi guret? Nika qolin de herhalde o zaman bilmiyorum. 500 kağıta gureta, 500 kağıta xeylê pere bi o zaman, 1960, 65, 64, 65, biz 1965 de. 500 kağıtı, 25 kağıt kêm vejînê. Ma halete, malete vete to? Halet nêvetî. 25 kağıt kêm vejînê, vistorem vano, hata sima 25 kağıt mede ke ez çêneke sima nêdan. Ju apê ma bî, Allah rahmet eylesin, Qemerî Dursun vatêne. Qanûno vano tole ke vaj bêrê, bêrê ma destûrê nêgirîme, çêneke bijêrîme şîrîme. Eke hen vano, ferqinde beno vano tamam o. Îş qedîyo vano, çêneke bêrê vano. Efendim, tabî 20 30 mordem şî tara çêdîne. Peki, herhalde xeylê rawa. Sima veyvike çutir arde, nêro ostor, se kerd? Ez tey nêbeno, o zaman hen bîya. Çêne vake, vanê ke biyarê, şêrê zamay biyarê, vanê zaman Basqeza der o. O jü dereza de ma, no qolin ke birnenê, zumustan beno. Şêrê zamay biyarê vano, vanê zaman ra 5 6 saat bena zumustan o, voro nîya honde ra. O jü mordemê de ma beno, vano ez son an vano. Ez son zamayan, asur mi çekucun, asur mi tersan mi xo mîye jü planê de ma beno, vano no Allah ney, çeku ney ra bijêrê, no çaye nêsono. Efendime söyleyeyim, îşte hen macera ma hen vêrde ra bira. Hen vêrde ra. Ora dime tabî domon bî, bira, îşte ma ke cênî kerde veyve meyve ke kerde efendime söyleyeyim. A serre ra tepîya ma durumê ma bî rind a. Demek ke, yanî, xêrê ser ama, xêr ardo. Rindîye arda, rindekîye arda. Mesela Xizir werte de esta, bira. Ala qesey bike ma rê. Van mesela Xizir werte de esta, Xizir, yanî bereketê Xizir ame çê. Bereketê Xizir ame çê ma, tabî. Yanî hewno ke mi dîyo, ey ra gore durumê ma zaf bî rind. Ama nika kewra raştik, yanî, yê hewn vejîyenî demek ke. Demek ke vejîne kewra, doğruye bîya yanî. Ma kewra xo ra nêvajînî. Yanî o waxto vire de îtîqat bî, pîlen, pîl pîl bî, qiz qiz bî, yanî, saygı bî. Evet. Nika dewr vurîya, yanî, to ke nîya rê qayîtê ci bîya, ama 70 serre. Ti ke qayîtê ci bîya, bena muruzun henema. Yanî zerrê îsonî, zerrîya îsonî dilapey kena henema yanî. Kewra zaf, her çî zaf değiş bîyo. Îtîqat bî. Mesela doman bînê nêweş, serve to vake ma doman doktor nêardêne, berdêne pê Pirda Xizir bîyêne weş doman. Berdêne Duzgin bîyêne wes. Yanî doktor moktor ma nêzonena, na doktor na herey vejîya yanî, çûyêne çinê bî yanî. Ma doman berdêne jaro bîyêne wes, wera amêne çi yanî. Kewracım, saygı bî, hürmet bî. Der cîran şîyêne jûyîn amêne, nika der kes, kes nêsono, kes çê kes nêsono, kes çê kes nîno. Yanî cênî bîyêne nêweş, şîr potêne, veng da milet dêne, efendime söyleyeyim, hot heşt camêr şîyêne, Aw ju qava şîr werdene, zervet werdene. Efendime söyleyeyim, yanî ma halê xo ra memnun bîme kewra. Nika her çi ke esto, a mutluluğe nêvêneme. Ez ve cênike ra Heq bo ke durumê ma hen ke pêsa bî ma, cao ke ma tey kotme gerde, o hetê pey mereke bî, hetê ver caya ma rakete bî. Lingê ma şîyêne wertê simerî, yanî o durum de bîme ama mutlu bîme. Mutlu bîme kewracığım. Ama îsonên bîye. Ya. Îsonên bîye, royê Kirmancîye bî, milet jûyîne ordim kerdêne, qedir qîmetê jûyîn zontêne yanî. Kewracığım, mesela ju ke îse Heq nêkero, ju ke îso de xiravin bikerdêne, gonî namus ra besqe her çî amêne hurê. Qedîyêne yanî. Di cîranû ke dêne pêro, di cîranê bîn amêne kotêne werte, a roza ardêne hurê. Rojêk werte nêfiştêne yanî. Peki, tabî pîr rayver êndî linga xo çewû ra birnê. O êndî şî. O êndî şî, eyvallah. Nika gune îtîqatê îsan to ayrı bivo, hena ama ya îtîqatê îsan ke nêvî, îso hawa ra maneno yanî. Nika bivo, kewracığım, nika pîr rayverê ma hata 2014 amêne. Wera net kes ma çê xo de nêdîyo. Mi wera tepek layekê mi Turabî, Heq can weşîye ci do, na Tuncelî ra ju bava ardêne. Efendime söyleyeyim, nameyê bavayî çik bi ardunan. Nameyê bavayî şî mi vîra ya, Allah ara. Lazekê sima Turabî ardî ya, bava. Ey ardî ya. Ey çor ponc serr o amêne, çiralix guretêne, ma dêne ci şîyêne. Almanya de? Almanya de ya, ardêne duya ma dêne ma, ma domon pêro kerdêne topî çê ma de, Turabî. Pêro ardêne çê ma domon, bavayî gulvangê xo, bavayî gulvang dêne ma, efendime söyleyeyim, ma ey rê xizmete kerdêne, azete kerdêne, o kuştene ra şîyêne, efendime söyleyeyim. Mi pîrono yê ma çê Baba Duzgin amêne, Baba Duzgin amêne. Tosnîye ra. Tosnîye ra ya. Sona bi Baba Şixa mi va ke pîro mi va. Linga sima birîya, sima ça nînê, ma 500 serr o ke çiralix dame falan bavayî. Va ke oğlum zime de va ke, bavaya sima ma yîme. Ma mi kî va ke sima nînê. Efendime söyleyeyim. İşte, ey ra tepek ma kes nêdîyo, kes nîno. Ju lazê Şix esto Almanya de, mi ci rê telefon kerd, mi va bê bava, endî ke çiralix nînê. Ma ke ameyme îta, some Duzgo, some Kalfirat, some Kiştim, some Buk, efendime söyleyeyim. Yanî îta ewlîya çê Tikme esto, some uza. Yanî xo rê jarunê xo sera fetelîme, raa Heq de some hewsê dua Kurêş. Allah, yanî linga xo sima jaruna nêbirnê. Na, nêbirna, Heq linga ma mebirno, Heq linga azê ma kî mebirno. Yanî Oxtê to de pîr rayver ke ame, oxt pîrû de kiramete bîye, hene ma kiramete vetenê. Bira, pîrê ma değiş vatêne. Ama rayverê ma kotêne. Gepê çaya xo ra bijêm, ora dime devam keme. Rozê çê dereza ma de zawu vanê. Se vanê? Zawu vanê, o ewla, o beyit ke va, ca ve ca vanê, jare ve jare vanê, o ya. O ewla danê wertê hermonê di misayivon. Misayîv cayê xo vanê, hen vatêne. Kunê wertê kefeno. Allah Allah. Ya hen bî. Kotêne wertê kefeno, cayê xo vatêne, a jare ardêne, kerdêne vile ra, kerdêne mîyane ra, yê di misayîv û gulvang dêne ci. A sewe îşte çê cîranê ma de bîyê top, rayverê ma cem guret. Cem guret, bira, vake mi xatirê wayîrê emsalê mi ra çi wazena vake. Vake mi xatirê Heqê dîna sana, xatirê Xizir sana, xatirê Duzgin sana, vake mi ra çi wazena. Eke ma ça hen vano, kamî vano, nêzoneme ma, ez o zaman 10 serre de bîne wena. Wena mi xanime nêardî. Vake, wayîrê moro şa vake to rê ölüm hasrete kero vake. Na destê xo ke rot kerd ta, ez domana xo de zaf fena bîna, Heq vake. Ez kî ken bîna. Ez kî fena bîna. Mi ra vatêne fisa seytan. Allah rahmet eylesin, o şey ezik de başına. Ya domon na, yanî, ya bira şî, o ke lê girino, qipil qipil. Na destê xo kerd werte bira, tada, tada, fişt gure, fişt gure, fişt gure, çar rê, ponc rê, honde goşt ci ra vet ard. Ard verê to, to nêguret. Ard verê xanima ma nêguret, ard verê xanima to nêguret, ard verê ê bîn nêguret. Yarım saate fetelna. Hemedê Boer vatene, efendime söyleyeyim, Hemedo Safê vatene, ey desta guret, vake, uş destê mi vêsa, vake. Hîç mi vîra nêsono, jê ewroyîne. Efendime söyleyeyim, mi na kiramete nênenê dîye, rayverê ma ra bira. Wala adir liştene, soba kerdene, şaya mi dîye. Yanî kiramete zafî bîye bira. Rayverê ma okur yazarê xo çinê bî ke vajîne, yanî ti vajî sîhîrbaz bîyo, nîya bîyo, hên bîyo. Heq rahmeta xo rê ci kero. Rahmetê Haq şêro asto. Yanî demek ke îsu ke Haq dest de barî vî. Ya, ya. Yanî îsu ke îtîqatê xo bî. Ya. O kî beno yanî. Eyvallah. Yanî demek ke zerrê îson ke pak vî. Her çî beno yanî. Her çî beno, eyvallah. Her çî beno, evet. Yeter ke qelbê to pak bo bira. Yeter ke na qelbê to pak bo. Nika ya Haq kena kewra ma hurdemena înseme ro. Ê pekî na kewra mi kotî ya? Venga ci de bêro ak tengê xo tengê to sano. Ma bira ti vaze ke ez veng de zî de, va ti müsaade to ke. Ala ti, estağfurullah. Ala ti veng de kewra mi bêro. Arzunam. Hayatım, beyta. Ya Arzunan vano, Arzunan vano kewra Xizir ve ke zerrê îson nîya hen ke beno rind, hen ke beno hewl. Kewra xêr ama. Bî. Bî, bî lê kewra mi. Hayatım, hoş geldin. Haq sima cêra nêkero. Haq derdê cîger tek nêdo, sağ olasın. Çutir kadraj rind o? Kewra mi tenê berz mende, toa nêbeno. Heya, heya, heya. Tamam, toa nêbeno. Pek kadraj ra nêvejîme, tamam rind o, heya. Kewray, ma cao berz do to, texto berz, çike ti seweta kewra mi cao berz der a. Kewra ma, ma de xo ra cênê her zaman cao berz der a. Ya, ya. Ma hên mi be kewra. Kewra, kewra xêr ama, wes a, se kena? To wes be, Haq toa xo tenê kero. Ti kî wes a, rind a, çitur a? Wes û war ve, lew nan to dest a. Helmo ma de, naye rê sikir, naye rê sikir. Kewra mi vana ke ez xo rê tika nîson ro, mi ra toa pers mekir, ti hem vana. Pers mekir. Tamam, sare û çimunê ma ser. Key ke to qesê to esto, ti vana ma mîkrofon keme ra derg. Heya. Nika kewra ma koyt mendîme? Ma koyt mendîme Arzu. Ti vana Arzuna mi hene ma? Ya ma koyt mendîme Arzuna. Ti zona. Ha, Allah'ın de ya ma koyt. E, domon mesela, sima vake çond domonî estê. Ti seweta domonu kewra mi se vana? Acaba qeserê to esto? Nê, can weşîya domon nêwazen, qeserê çi ro? Domon pêro to rind ê hene ma? Allah'a ma şükürler olsun. Tabî sima resnê ra. Sima resnê ra. Sima rind ê, domonê sima gunê rind ê. Qilawuzê Duzgin kadir qusî virnîye mekero. Allah'ımıza şükürler olsun. Rind. Allah, Allah, Allah. O Duzginê kemer zêrê wayîrên bikero. Lazekê rê sima esto. Tabî pêro domonê sima hewl ê. Ama o dayma, Turabî, kewra, dayma miletê beno ordumcî, aye ke tenge rê dîne rê ordum keno, ci rê wayîrên keno, Xizir kî dey rê wayîrên bikero. Sima hen resno ra, hene ma se vana? Ma bira Heq, her çî Heqa bena, Heqê sikir bo ke Heq ewlado hene da ma. Ma wazeme ke Heq her keş de ewlado de hene. Yanî heqeten de vatena to rind a. Qesê to hurên der o yanî. Efendime söyleyeyim, lazê mi gönül alçax o, rind o. Ma Heq daha rind kero, daha se vajîne, Heq daha îs destê xo ra biyaro hurê. Ha, Xizir va ke pey de nî, verde kenîyo, yanî ney vajîme, domonê ke bêro çewe ra zere kuyo, ma xeylê şîme, ma çayê dey, qewa dey simita, Almanya de kî şîme, çing beno, verva ci sono. Ama îşte na ewk, na edeb erkan, na ewk, sima mo pî, sima do ci yanî. Yanî kewra îsan de ke edeb erkan çinê bî, qîmetê îson çin o. Yanî lazim e Heqê sikir bo ke yanî edebê xo ke esto, erkanê xo ke esto, hurmetê xo ke esto. Yanî ez ke to ra vajîne, ma ra rind xo yetişti, daha rind xo yetiştirmiş kero, înan biz de vena yanî. Nê, nê. Ya, Heq ser ve to ve yanî. Heq serê wayîrên bikero. Ya, domonêm sese mena kenî, çêna mi kenî yanî. Sese mena. Heq ajîya înê sima medo, cêra mekero. Yanî, îsonê xo rê, qomê xo rê, miletê xo rê. Zerrê vêsayê. Zerrê vêsayê yanî. Çê xo rê zerrê vêsayê. Yanî rind ê, domonêm sese mena rind ê yanî. Sima, ti ve kewra mi ra pîya yenî ta. Ta tika bostonîk esto, tika rindek çîsek, gul çîsek no de. Ma Heq rajî bo, sayîya to ra vîra ma rê ju mordem gureto. O rameno, virazeno, efendima söyleyeyim. Ma kî weme simeme çêfê xo de şêr keme, her çî zaf rind o kewra. Heqa sikir. Tika amay tika sima fetelîne hena ma? Yanî sonê jaro, sonê zewca hena ma? Ma qe çê de nêvindeme, hep jaron derime, hep yanî fetelîme, baya fetelîme yanî. Ya. Nika pede pede êndî beno tarî, solqî qeydîna. Kewraya xo ra nê pers kerine. Nika cencunê nikayenû rê, tabî zon êndî pede pede wertê qomî ra vejîyo. Ya. Kes êndî kirmanckî qesey nêkeno. Îtîqat her ke sono roz ve roz beno kêm. Kultur onca hênî yo. Ti na cencê ke yenê, pede pede yenê, na cencunê ma ra qesê sima çik o, ti se vana, se bikerê, çutir beno na îs? Bira ez tavsîye kon, tabî van raa xo ca meverde, zonê xo xo vîra mekerê. Sima raa sima raa Heq a, raa dorî ya. A raa xo ra her zaman şêrê, pîr rayverê xo xo vîra mekerê. Niyaz qurbanê xo xo vîra mekerê. Rozê xo xo vîra mekerê, rozê Xizir bicêrê. Dest îmamunê ke rozê nêcênê kî saygı göstermiş kerê. Yanî saygı her çî ra rind o yanî. Ê dest roj derdê xo burê. Vêna vatena mi nawa kewracîm yanî. Kul zonê xo xo vîra mekero, zonê ma ro zonê Xizir o, xo vîra mekerê. Kewra ti toa vana? Toa nêvana. Qesê to çik o, seweta cenzu? Can weşîya cenzu ra ho wazon. Cenab-ı Hak keder qusur virnîye mekero. Cano wes çi de mi rê bes. Allah Allah, Allah Allah. Wes û war vê kewra, Haq azû sima rê wayîrên bikero. Êndî ez xo sarnon tika. Şerkerdoxa ma delal, ma ewro tika Pilemurîye de meyman vîme, wes û war vê, xo rê ma çaya xo simit, ma movetê xo kerd. Zov waxt, zov ca, zov kesê xo de qesey keme, hata a sate xo de rind nîyadê, xatir ve sima.